De riomh a chairde, Bridget Ranach an seo 8 uair chonacht. Bhailinn fáilte a chur romh chuig seoladh an leabhar Gaile Díolúm Carach. Is an Dr. Garrow Denver uachtarán Oireachtas na Gaeilge fiche a cheolas an leabhar go heifigú. Bei focaláin ina dhé sin ó bhríon nach rochar a chur an leabhar in agar. Bhailinn buchas a gá le Oireachtas na Gaeilge sa chula hacaíocht a chur ar fáilhain agus an ócáid seo ghreachta lein. Agus ar muochas libse freisin a chairde as a bheith inar dáanta go nócáid ar lína seo. Tásúla an gomáine se tanna bheas. Iber fad a winter in Oireachtas agus fáilte rúd ag seoladh an leabhar se le bríon nach Crochúir Gaile Díolúm Carach. Seisteach an áit bhfuil muid beidir acha cuine mo dearan sin bhfuil muid an anna dhéanam. Níl dáte be faoi ach go bhí Gaile an chaithid is Gaalaí ní bháin éireann ach sa dán mór ar fad. Ar an ábhar sin is cuiithúil mar tá leabhar seo a cheoladh más go fíorúil héine ag Oireachtas na Gaeilge an Gaile in bliain chineamach seo ar díarna fiche. An chaithir chéanna ar a Oireachtas mór a hána ainte. Oireachtas Comóra an Chéad an 1997 agus Oireachtas na 1930 restal cuidhá mhór go luochra bunaiche ar díre agus a bhfuil pector icóineach fós ar marthain go riorhá acu ar hallam na carachan seo sa gaitheir mar chuimir a bhuain ar an ócáid. Ceiliúra ar a gaitheir atá sa leabhar seo agus trachúil go maith clúdaon ráha an neagarthóra bríon nach Crochúir cuidhá gon séimhse úd ón 1930 an nuas go dtí ábhar ar le héin. Mar dead an teagarthóir héin in a réimhrach cuimseach, Haar chaithir be heile néidir de se beidir is sí Gaile a chohíonn scríbneir na Gaeilge agus a dhríosan tíad. Is minic Gaile mar chóilre go scéalta agus go háanta agus scríbneir i tarint ar stair agus ar éireacht na Carach. Feicimid sa díolúm seo lidán nó luoch litere an nuas ó aimtir na headhochanna a rugú an Gaile nó sin a cha seáil sa gaitheir agus a háann ar an taithis sin síl ina sihir litere. Bu páric sean páric ó cúnaire a héid na headhochanna litere ar bhealaí go leor. Agus ina hananta sin mar chunraí ó dílis bhí sé láthir ag Oireachtas mór na Gaillimhe in 1930. Gá réir sin, is deas mar a chuireann sleocht ícóineach as a úsceal ceann ródaíoch deoraíocht a feitte van 1910 ceann ar ráha an neagarthóra. An réir sin sa scéal a chuireann síos ar a chuairt uigneach, choíoch, lán brise crí ar chaithir na Gaillimhe a chaithir hóchais, agus é ina ag síalta circus atá imiche ó aine níháine ar héin a chuir na daoine. Leanan sa leabhar ina dhéisin gearcéalta agus sleachta as úscealta le cuide go na scríbneoirí is mó le rá sa Gaeilge. Cuideach go na máistearí sean mhainche sean a hananta, Martin O'Kane ránaíomh a dhearscéal a mhórscéal go deimhin máisteiriúil an bóthar go dtíon gealchaithir, Thomas Barrett, Donald McCauley, Páric Ógó Connery, agus údar an úscéal Gaillimhe beidir par excellence líg sin a gathú le Brendan a heithir ar bestseller a bhí an amach. Gradam nar hafa mór an leabhar Gaeilge roimhe ná ina dhéamaine. Tá Gaile be ógúnaí ar feann nó go dtíobhann a réomhar a baclainne riar chuntasach go phríomh scríbneoirí na Gaeilge san aimsir se, agus sihir gá réirlehob sa leabhar. Tá sleocht fuintes na teann as úsceal ceannródaíoch thar a bheith dearscríbhte garach í scolaí na Cóirí ina bheicimid den phríomhfersa Joe tá san institúid úd an ar an tódar agus an teagarthóir agus go deimhin an mac seo seáil thar síl, olscail na Gaillimhe. Tá sleocht as an litir an chéad úsceal go theológ stairiúil thar a bheith spéisiúil le Liam McCoylan se freisin, maile le sleocht as mór úsceal na Gaillimhe scríb Páric ó Ciomháin ré an Charbaid. Páric fear a dágu dúthaí daomhneach le áras a cheapa ó héin le sleocht Gaillimhe i gcathair na drámh. Tá gá iontráir éagsúla sa díolúm le Mícheál Ó Conaola, an gearscéal splódrach targanmhach iarnúiseach sin an fear a phléasc, agus sleocht as an géad úsceal éireach sa Gaeilge na féidir.
Cha Michael schreef se visúil san alscail gáile, agus chu sé tús lena híthar raisiúil huntasach le lína tréfse sin. Ágáh choláisteó bhna sé chló ar chonacht, feití háirí an leabhse, meile le riar mhór leabhar eile go deimhin, agus éslitsiochta agus ísléon na Gaeilge go mór faoin na chomainn á bhar. Chuireach líon agus réimse saothar na bhilí sa dialamh, iontas agus ás san am céanart, ilchinála, a airsinne agus a bhisiúlas atá. Tá na seanlacha fadán a mehéasúleo bhhar de chin agus tú cuimriúir thugra go chéanáte hála go rugú an gáile iad nó go chaise tréfse huntasach á síl san ngeallchair. Martin ó Dira, Michael MacLeamoid, Sean ó Leochaid, Rita Kelly, Louise Boyer. Tá réir huntasach go is éagse bhilta chunamara le fáil an freisin, Jackie McDonagh, Seosamh Ó Gúireann, Máire Holmes, Radio Tuathil, Áine Durcan, Pádraig Larry Ó Féine, Joe Steve Ó Neachtain. An téan duine go dtíobhann Joe a bhfuil idir frós agus ilíocht agus a dialam, agus Sean O'Curry a bhfuil písa bra splódrach agus a leabhar, sleocht ón ríáin bechla ina bhectar an luoch a scuile amach an focaide agus an wobalín in dhéanacht ag rásta ina gaiileh. Tá grúpa fillite eile fósán nach sálacht in na béidir le gaile a dug siad cuairt ar gathir, agus daibre an chathir i tionchorab i meala éagsúla cait siad ní chléirichin, nó líam muisiile a ránlaíomh a thárán an cuasa buan a cheúir an strasnaí leáin na cuidibe maidin luan lua agus mádarí an bhile a mo faoil tar éis ráncás na híhir a bheith. Agus an scéal áidhiid sin nach réic, cáhhacha saothar na macléin fillite a cha seála sirí le leabhar in léin, agus a gail le airtíl, agus i scíomh cabhar an freisin. Sin atá le léamh mar hampla ar an dáin an nuas le Thomas McFadden agus a fille go súgach ar an rion mhóid, hála go bhfuil deire le ragarne na híche nacht. Aire go deimhin ar bhhairte nó méalóid agus ar a cháimsúlta gahar na dreabh san úsceil lig sin a gathú gan éon agó. Snám céanna, ní gá go ben molla ná ábhéil na mróisiúr turasaireachta ar fad atá le comóra. Mar is léir mar hampla ar ghaile ruarc na báistí gíomhirtúla in an elbhaníocha dhearbhaí ihe dhíomhire ghailehach, nó ó hán géir distóipach gaile le gaí le doréine ní chinéide, bert ili elbh agus doréine go deimhin a chaseáil in na micléin san alscail sa gahir. Ní leabhar se i léthe ochlúdach go clúdach ná i níchéile. Is leabhar le chuil le blaismíntach dáin go tráréalta, nó le fágáil le taobh na leapan dún cúpla mír sa léamh ra bhil choláid. Agus rána an túdar agus an seán dám, garsceall nó sleachtas úsceall, de chola agus de bhéine ag an am. Tá leagan amachchan leabhar anúnteach gon té ar mian leis blaise a áil go na scíbnaí éagsúla agus chá nearcha ar a gahir. Tá instráid an go chuile iontrail a thugann ólas betheisnéiseach faoin na scíbnaí, meile le sunraí faoi híthar an scríbneoir sin fra chéile, agus an hananta sin cóhéic san tleachta in sa saothar áiliche atá i gceist. Tá ráha háiréiseach spreagúil agus anadéocht dionta ag an díalamáid blian ó crochuid, leis an láimh hiúráilte is dúal ó. Agus tá léargus gléineach tucaí sa leabhar ar an gaí ar hála agus ar achracha nó glúnta scíbneoirí caithear na dreabh ina saothar. Tá na bud agurtháireachta agus an deara agus an leagan amach dionta leis an náchleachta mé de sú leis ag lochlinn na súl níon ó tuairisc agus ag bhuian a gló ar chonacht. Agus ceiliúra ghaile fiche mar chaithir choultúr na hórpa imi le srantar nach styrime hús na bliana agus le clésaíocht chlúineach an chóvid bhálaige a lean, a grúnas gur dugus neamhaine ná an duine. Ar leide be maithe an leabharse mar chuomhne agus mar cheiliúra buan ar chaithir na dreabh trídáin an nachcuil nach neacha le gaí,
ach a chum agus a cheap scéal an duine agus scéal na carach an éintí. Agus mar a deidir túidir innéire a réhrá léanta cóhéicsúil de se céir deirtú le gaile de se is gonáin ach baile beag litir. Leis sin, tá sé go frihléid am uagart ghfuil an leabhar breanú se le brianna crochuir, a crocha a chuid seolta bucóideach a bacóideach a maith ar lorgan, a maith ar go leire agus a maith go dtíanamh hargaí áda atá sa síl mór sin i mó. Go dtéisib a luag slán. Ní a sléite einiche crín na caragacha amháin a hinter tírdreacht áta. Bíoch an áit sin a mufuoin dua nó a síomh irbach. Bín cultúr agus stair áta ina hangané de hirdreacht ar bi. Is cuid de saike de zeitgeist caharach í cultúr, alteracht, stair agus litriocht na caharach sin. Tá átainna átha ann. Átainna mac féidir iad a haulú, gan mutas, gan seanachas faoi le a chuirt chun clíne. Beg Heathcliff de hir Vaughan, Yorkshire. Beg Franz Kafka de hir is Scáhanna Frag. Beg Bob Dylan sa Village. Beg O'Diran in Áran. Beg Joe Steve an Grey Dove. Tomás O'Cruthan an Mlascéad Moor. Seamus O'Greamas na Russa. Agus Fungi sa Dangan. Agus no, beg an Ghaeling agus lorog na Gaeltachta chachar na Gaillimhe. Nadidir an féidir sráideanna na Gaillimhe a hiúil inis. Gan Lúchás ó Brian, léach Liam Vicol san uorscéal an litir a chuirt chun clíne. An féidir an achamhúr a haulú gan Pádraig Ó Conradh. Is onan an scéal le Liam Mac Liamór agus an Taibhearc. Martin O'Diran agus ifig an fuist shráid Eglinton. Pádraig de Brún I Garnóg na Hullscoile. Brendan O'Hehir sa Teachtarna be King's Head. Agus Donal Macaulig sa Bharraig an Rin Mór. Le ling na Haveocha na Gaelinge, curach cahar na Gaillimhe chun cín, mar the Mecca of the East, be Gaelgóirí chuige Lainn agus de Gaelgóirí na Hard Caharach. Agus ireachtas na Gaeilge sa chahar seo sa bhliain 9 agus 13. Dógur dúglas de híde mar chud da órá, gur chahar I cahar na Gaillimhe. That brings us, as no other city can, into touch with the history and language of our native land. Le bunú an Teirstad, hánig bora faoin Gaeilge, sa chahar seo, agus bhíothas a caint ar Gaillimh mar phríomh chathair na Gaeltachta. Féachach le hinstitiúdí áirithe catharach a Gaelú, féachach le cín eile a bhunú as an nua, mar a chruthigh dara fólan ina chuid taide siúd. Chred Ernán de Vlaid, gur raibh towachaí na teanga a bra an Gaillimh. I regard the Gaelicization of Galway City as the thing that is going to decide whether or not the language can be preserved. I feel that if we cannot Gaelicize one town, and there is no town certainly so suitable as Galway, there is little hope of preserving the language. Is cahar I an Gaillimh a bhfuil an Ghaeling bheo le cloisteáil inti. Cloistear I nuair a hagan pobl Chonamara a níor don tupadóireacht. Cloistear I nuair a bhí an Locht Olscoile agus Locht Choláiste a fánaíocht agus a bochantíocht ar fud na carach. Cloistear I á stelle ar na sráidne nuair a hagan muinter Chonamara a níor don na Rásaí, de cheachta na Nálín, de Ghrámaí sa Taibhearc agus go dainn san don Oireachtas hain. Har éon chathair eile, feictar agus létar an Ghaeling ar fud na carach seo, go háirithe ó bunaíoch Gaillimh le Gaeilge sa bhliain 1987. Ach I bhfad roimhe sin,
Bus a chahar seo a fáilsíocht na nuachtán úd an stoc agus a raig. Bus a Galway Express a léach nacht de héhar fáraí conra, agus dail sig muinter I Gormán golóir laur ghaelge agus ábhar inghaelge. Is sé áras na nghael a rá Danmig, lár onna gaelge na caharach, le breis agus cúig bliana fihid. Agus tá taimheach na Gaillimhe a trá léhí le nach mór céad bliana an ús. Is cumóra an dílam seo litríocht na Gaeilge, agus chahar na Gaillimhe a réin. Tátar á fáilsiú im léana, mar chud de cumóra Gaillimh fiche. Onas go méid an Gaeilge agus litríocht na Gaeilge I lár an énig litirthe agus cultúrtha. Tugan an dílam seo de frós agus de iliocht, spléacha, na slite éagsúla ina léiríon údar idir ili, uorscéalathe agus garscéalathe, príomh chahar an éarthar, príomh chahar na Gaeilge. Ó dhealamh I chunara san acha mhór, go dtí an fórse chéach, ón glabach go dtí an rinn mhór, agus ón gasláán nua go chnocht na caharach, bóthar na trá, baile an bhritig, agus áitne nach iad. Tá súlagum go daithnóigh an dílam seo le léthirí, agus go sppraig for iad leis na bun séthir a léamh, nó go dain a léamh as an nua. Mo bhuachas de ar an chlóir chonacht, de bhíhalla chaníle, de lochlan ó túrisk, de dhéirgin chaníle agus de bridge branach, agus ar nó de cholet maceón. As an dua ar fad a chadar leis an leabhar seo. Tá an fechomín leis don aliantóir J.P. Rooney as cad a thuirtum a fictúr glóta a úsáid mar íomhád an chlúdach. A cháirde I bhd géin go muna sibh tainmh as an leabhar seo agus sult as ireachtas na bliana seo, agus go dtugad díos sláán sibh ar fad go dtí an bhliain seo chuain, nuair a bheith an tarachtas ar go lárna, sam arás sa riocht, agus an saol mór arás ar a seanna léim a ríist. Go raibh míle maithagaibh agus go dé sibh sláán.